Seekor kucing oren yang kecanduan judi online merasa hidupnya hancur setelah kehilangan semua uangnya. Putus asa, ia memutuskan untuk mengakhiri hidupnya dengan melompat dari jembatan. Namun, ketika ia melompat, takdir berkata lain, ia mendarat di atas sebuah perahu yang sedang lewat di bawah jembatan dan selamat. Merasa bingung namun bersyukur, kucing oren itu sadar bahwa Tuhan masih memberinya kesempatan untuk bertaubat dan memperbaiki hidupnya. Ia pun memutuskan untuk meninggalkan judi dan memulai hidup baru dengan lebih baik.